hrietpui a. Nupa an lo insiemna kum 50 zet ang hmang tia insiemna in lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, hi lung hi mihaiin an hmu pha, mihaiin an tiem pha le, chu el khela hi insung neituhaiin an en pha le, nang malsawmna ti an hriet a. I ṭhatna, i lunginsietna, i zangaina le i felna an hriet theina dinga, i hming an chawimawi theina dinga hmangruo hmang pek dingin i kuta kan hlan a nih. Kohranhai khawmin Lalpa hi kan inhrilsak em em el a. Hieng ang hun tawng thei lo tam tak kan um lai a, annin an hang tawng bik el hi lawmum kan ti, ropuina le chawimawina kan inhlan che. Lalpa, nangman hma tieng programhai khawm mi umpui pei a, mi ṭhuoi dingin i lunginsietna kan ngen. Hi lung vawisuna Golden Jubilee lung kan hang hawng hi nangma hrietpuina dingin i kuta inhlanin Sandamtu Isu Krista hmingin kan ti che. Amen. Le Jubilee dar vawkna hun hmang ei ta, chu hun ser hmangtu dingin Pu Rothang Lalkawlbung hi a nih. Le vawituk Jubilee ei hmangna san tak dar ei lei vuok naw a, tuhin ei vuok ding a na. Ka ko ang angin i ṭuon inrang metin, a san chu ei vuokna kar kha a hla taluo ding a. Mithi dar sawn an tih. Kawng ang cheu khan ei thaw ding a nih. Vawisuna ei mopa le ei monu hin mi vu pek hmasa tak an ta, tuhin an ṭhienhai. Chu chu ei hei ko dan ding ning a tih. Pu Lalringsang, mopa, hei ṭan nghal ei tih. A dawta Pi Lalṭhakim. A ṭhien Pu Lalkham. A ṭhiennu Pi Fimlinhnem. Chu dawta Reverend Rose Infim a tih. Reverend Laltlunglien. Reverend Lungngawi Ruolkhawbung. Reverend Doctor Huolthanglur. Reverend Lalngailien Puruolte. Reverend Ngurolawm. Reverend Lienhnuoilo. Reverend Chongrosiem. Reverend Saithanglur. Reverend Huolthangsei. Reverend Lalninglo. Reverend Chalrosang. Reverend Lal David. Reverend Lalkhumvel Zote. Upa Lalvunthang. Upa Lalneithum. Upa Sizathang. Upa Masawnthang. Upa Hula. Upa Lalremruot. Upa Lalthansang. Upa Lalremthang. Upa Lalneithum. Upa Maltinsawm. Pu Lalthavong. Pu Fimsavung. Pu Elisa Sungte. Pu R Lalnghaksang. Pu Malsawmlien. Pu Zara Chonzik. Pu Donga. Pu Donga Rengkai. Pi Ringmawi. Pu Laldinlien. Pi Ringmawi Thingchom. Pu Laldinlien. Pu Lalsunglien. Pu Thangngur. Pu Lalkhung. Pu Chunga. Pu Thlohmingsang. Pu Hrangchawikung. Pi Lalhnun Rengkai. Pi Evan Children Home. Pi Sunkhawhning, Nehru Marg. Pi Zovi, Zote Veng. Pu Lalhmingthang. Pu Jehovah Thingchom. Pu Vanlalrem. Nakie khan ka ko ta. Ka lo hriet naw. Pu Lalṭhavong. Vu nghal e. Pu Lalsunglien. Upa Lalruotnghak, Muolvaiphei, khawm kha mi hung pek sien la, chu chun a kim thawk khat a. Ei zuk ngai ni raw se. Tawp taka ken ka hung vuok ding. Dia ni ri tawp chut pei. Dar vuokna ei hun ei hmang zo a. Kum 50, dar voi 50 vuok chu a hun lo tawi bek naw ni. Mihriem khawm khang ei zuk buoi nek nuk kha hre thiem ei ta. Hi chen chen Pathienin kum 50 ṭhuoi kha a ropui a nih. Le, ṭawngṭai pekna hun ser hmang dingin Reverend Lal David Zote hun hlu tak chang dingin hei ko raw se. A kan ka hin hung ṭawngṭai pek ka ti cheu a. Ka ṭawngṭai pek sung cheu lo ngir inla ṭha lem a. In reng khan lo ngir. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina. Lalpa kan Pathien, vawisun unaupa Lalringsang le unaunu Lalṭhakim an inneina kum 50 Golden Jubilee vawisun hin i ṭhuoi tlung a. Hi chen i ṭhatna in dawngtir hi a hlu kan hei ti bek bek a, chuleichun i hming inpakin lawmthu ka hril che. Kum 50 sunga lam suk lam tung an hraw a, ṭapna ruom an hraw chang, hlimna lampui an hraw chang khawmin i kut hratin i ṭhuoi a. Kum 50 nupa hringnun hmangin hi chen i hang ṭhuoi hlu kan hei ti bek bek a nih. Lalpa nangin hi chen ṭhuoitu hin an dam sung ni ding hi i la ṭhuoi zawm pei ding a nih a. Chuleichun i hming inpakin lawmthu ka hril bawk che a nih. Nangin i ṭhatna an suk tlei la, hlimna, lawmna ni tin an hringnuna pe dingin ka ngen bawk che a nih. Chu chu baka chun Lalpa, i thua kan hmu angin, Lalpa in a phunhai chu thlalera tum thing angin inno hlut hlut an ta, tar hnung khawmin tuihnang pai cheu an tih, a ti angin, an tu le tehai, an nauhai sung le kawta dingin mi hnawksak um ni lo ding le malsawmna intluntu ni dingin malsawm dingin ka hung hni bawk che a nih. Chu chu baka chun an dam sung nihai hi Lalpa, i Thlarau Thienghlimin nangin kan thar la, nupa hlim um tak ni zawm pei dingin i Thlarau Thienghlimin an taksa bawrsawm chang ni khawmin kan thar hlak dingin ka hung ngen che a nih. An tu le tehai, kohran mi le pansak panthlang, khawtlang ta dinga innghatna tlak, entawn tlak ni thei dingin nangin i ṭhatna indawngtir dingin ka hung ngen che. An dam sung nihai lungngai le beidawng puma hmang loa, thlamuong tak le hlim tak le lawm taka Kristien sungkuo ditum tak khawvelin hmutirtu ni theina dingin i Thlarau Thienghlimin ṭhangpuiin sukhrât dingin ka hung ngen che a nih. I ta dinga hlawk taka hringnun hmang thei dingin, i lunginsietna hi chen an dawng ta le an la dawng dinghai peia i ropuina thar taka an hmu pei theina dingin, i lunginsietna danglam tak el kha an mimal nuna hlimna le lawmna suksipa indawngtir pei dingin, chuonghai chu Sandamtu Lal Isu hmingin ka hung hni che a nih. Amen. Amen. Bench ni sin ṭha lem ding a. Ei program a dawta fe ngei ta, Jubilee message hriltu ding Reverend Rosin Fimate hun ei hei pek a nih. Main speaker taka chang. Hun ka lak tak tak hman. Vawisun kei dar 1 vela program poimaw tak el ka nei a. Presentation kha kan lang thei naw ding a. Present lang peng kan ti. Pu Sanga hi thlai sung team an leiin bel lang peng kan ti. Le vawisun ni hi unaupa Lalringsang hai nupa 50 nupa tuok chawia an hun hmang, an khawvel khuolzinna kum 50 nupa tuok chawia hang fe chu hang tlung ta ropui khawp el a. 1975 khan an innei a, an innei ṭan a. Vawisun chena ṭhuoi tlunga an um hi ropui khawp el a. Vawisun hin an nal khawp el a. Kum khat lai khan Sang thla la ro ka ti le. Ai, lang kan ti kan par sing seng lai khawm kan la lak naw ni kei ni. An par sing seng lai kha, an innei lai kha mani vawisun an ang hi ni ka ring a. Sanga le hin 1982 an thawk khan kan inthawk ṭan a. Sinthawin hi tlang hin kan um a. Ama hi pa taima tak el, mi thuawi thei tak el a nih a. A chang chun naupang si lo taka ka vo chang khawm a um a chu a daw thei khawp el a. Mi thuawi a nih a. Tir khawm an hawi a. Tlawmngaina nei mi tak a nih a. Vawisun chen hin ka advisor a nih a. Ama hi inring ang a ni ka ring naw a. Pa rawn kai tak el a nih a. Thil ka thaw ding reng renga ka i rawn bul tak chu ama hi a nih a. Mi chu zat bu fakpui ding sin, bu fai exam, AG exam sa, ti hai hi a sut suok thei vawng a. Hi tieng panga hin chu mathematics a thiem khawp el a. Chuong anga ka i sawr hlak a nih a, vawisun chen hin tuma ka nei a nih a. Amiruokchu, iemani chen an thawk hin, ama hin makpa en hin a mi en letling nawk ta a. Hi taka inthawk hin chu, ka hang tir khawm hin a mawng a rik deu nul ta a. Amiruokchu kan inzawmna hi a ṭha pei a. Vawisun chen hin, anni khawm hring damin, inngai takin, taksa ni sien la, lungril ngaituona ni sien la, kan la um pei a. Vawisun ni hin kum 50 chen chen nupa tuok kawp chawia an hang tlung thei hi ka lawmpui khawp el a nih, ti hi ka hang hril a nih. Vawisuna ka hril nuom chu Tumthing a nih a. Tumthing hi a hre naw khawm ei um el thei a, hre tam tak um ei ta. Sanga hai nupa hi tum le ka hung tep hme ding a na, tum le ka hung tekhi ding a na. Pathien thutak hang tiem ka tih. Mi fel chu tumthing angin inno hlut hlut a ta. Lebanon tlanga sidar thing angin inṭhang duk duk a tih. Lalpa ina phunhai chu ei Pathien biek in inhawnna sung tuol sunga chun inno hlut hlut an tih. Tar hnung khawma la ra rawp an ta, tuihnang pai ṭeuin hring hlut hlut an tih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Mi fel chu tum thing angin inno hlut hlut an ta, Lebanon tlanga sidar thing angin inṭhang duk duk an tih. Lalpa ina phunhai chu ei Pathien biek in inhawnna sung tuola chun inno hlut hlut an ta, tar hnung khawma la ra rawp an ta, tuihnang pai ṭeuin hring hlut hlut an tih. Tum thing ti hi Bible-a hin voi 27 lai an lang a. Tum thing Hebrai mihai chun an ngaisang em em. Malsawmna le tekhia an hmang a ni a. Chu bakah ei Pathien thua hin, ei Bible-a hin ringtu nun le a tekhi tak chu tum thing hi a nih. Tum thing hi malsawmna ti ang damin hril a ni a. Tum thing eini lai nei le Palestina rama tum thing Bible-in a hung ziek lang tak pa hi chu an ang naw a. Hi tum thing ei ti tak hi thing det tak el, thing danglam tak el, a zung khawm hi feet 350 in thu a nih an ti a. Chuong anga zung kei det hi tum thing chu a nih. Chun hi tum thing hi a reng hin hmangna ding a um vawng a nih an ti a, a ṭangkai vawng a nih an ti a. Tum thing chu a ngil em em a, an sang em em bawk a. A kawi ngai naw reng reng a tum thing hi. A san chu a tumtu kawr kha a det em em a nih an ti a. Chun tum thing hi biek in cheimawina, biek in sirhai phunin biek in hi a cheimawi em em a. A ngil a, a tlun a, a mawi a, kha lei khan biek in cheimawina hin an hmang hlak a nih an ti a. Chun tum thing hrim hrim chu ngeina bik a nei naw. Khawlai hmuna khawm um sien la, phun sien, phun inla khawm an ṭhang ṭha hrim hrim, a mawi pangngai khan a mawi hrim hrim vawng a nih an ti a. Room sunga um sien la khawm, train lai um sien la khawm, a mawi pangngai le an ṭhang pangngai khan an ṭhang duk duk thei zing vawng a nih an ti a. Chun hi tum thing hi a pumpuiin a reng hin ṭangkaina a nei vawng a. A hmasa taka chun a kawr hi, a kawr hi a det em em a, tum thing kha a tum tlun a nih an ti a. A kawr kha, hi a kawr tak hi mi thiemhai chun kohran kalchawina dan le hin tekhiin a um a. Ringtu reng reng kohran danin a khup thei lo mihai chu ringtu pet hmang an ni nuom vieu a. Ringtu hmuingil tak an ni nuom ngai nawh. Chun a kawrin kohran danin amanih, kohran doctrine discipline-in amanih, a khup det hai chu tlun tak le hmuingil takin an fe hlak a nih an ti a. Chun a pum hi, a pum chu hang her sawp chun tuithli ṭha em em el a sunga hin a um a. Chu tui chu phingpuina a dingin damdawi ṭha tak el a nih an ti a. Chu bakah a ni her sawpna kha, kha her sawpna kha bawng hin a ngei em em a nih an ti bawk a. Bawng fak ding hin a ṭha em em a nih an ti a. Chun a ra hi a hnik em em a nih. A thlum bawk ṭhen a, a hnik a, a thlum dan khawm hi a danglam bik a nih an ti a. Chun hi a hna hi, A hna hi chawimawina hmangruoa tumkau nia ei hmang hlak kha kha a nih an ti a. Chu bakah a zar hi a mawi em em a, a zar dei hlima hin mihai an hadam sawng sawng hlak a nih an ti a. A ṭhen hril dan lem chun a nge khawm hi an hnik a nih an ti a. Tum thing hi a reng hin, a reng hin siemtun a dit dan ang taka thil tinreng mani hunbi senga mawi dingin a siem a, a ti hunbi hmang dik tak chu tum thing hi an ti a nih. Chuleiin chun a renga ṭangkai dinga Lalpan a siem a nih ti hi tum thinga hin an lang chieng khawp el a. Tuta ei zuk hril ta ang khan tum thing hi ṭangkaina, hlutna nei vawnga a siem a ni angin, mihriemhai khawm hi Pathienin hlutna nei vawnga a mi siem ei nih ti hi taka hin tum thing le ringtu nun hi lo tekhiin a um a. Chuleiin chun Bible-a hin tum thing an lang hi Kristien nun le tekhina a hmangruoa a hmang nasa tak a nih. Hi taka ei zuk hril nuom chu tum thing hi khawlai hmun le khawlai ngirhmun khawm um sien la, a ngirhmun kha an phet ngai nawh. A ṭhat pangngaiin, an ṭhang pangngaiin, an ṭhang thei vawng a nih an ti a. Chu chu ringtu nuna dinga poimaw em em el a nih. Lalpa ina phunhai chu ei Pathien biekin inhawnna sung tuola chun inno hlut hlut an ta, tar hnung khawma la ra rawp an ta, tuihnang pai ṭeuin hring hlut hlut an tih, ti. American billionaire mi hausa Rockefeller kha a hausa em em a, a na chu a hausakna ra kha kum 60 a ni a inthawk kum 93 a dam chen khan ra an suo chau a nih. A tar hnung khan ra an suo tak tak chau a nih, Rockefeller kha. Damnaw hrisel naw takin a um a, doctor a hran a nei a, a hausak em lei khan nuhmei nau a nei naw a. Newsman haiin an interview a, i thi phat i ro tum ti. A thi kum ding kha doctor hai hril dan chun kum 57 a nih. Amiruokchu Pathien hung hmu a, Pathien ta dingin hung inpek a, a thil neihai mi retheihai kuoma hung pek sawng a, rawngbawlna le chanchin ṭha rawngbawlnain a sum le paihai kha hung hmang a, a thil neihai khan thil an chauha retheihai umna a sem a, a semna khan ama khawm a agent hai dit tawk loin ama ngei a va fe a, a hriselna kha a hung ṭha pei a, kum 57 dam ding an ngai kha kum 93-in a thi a nih. Kum 60 a ni a inthawka 93 sung khan ra an suo tak tak chau a nih. Tuihnang pai ṭeuin a hring hlut hlut chau chu a hringnun tawp tieng khan a ra a put suok chau a nih an ti a. Tar hnung khawma la ra rawp an tih ti kha hi Rockefeller, American billionaire chunga khawmin tarlangin a um a nih. Chuleiin chun ringtuhai, mihriem Pathienin a mi siem dan, hringnun ei kal pen mek a haiin, ei vanglai hun, ei ṭhat lai hun, ei nupui ei papui hun, tar hunhai khawm a lo um a. Pathienin thil tinreng mani hunbi senga mawi dingin a siem a, a ti hi. Ei hunbi peia Pathien chawimawi dinga a mi siem ei ni a. Tar hnung chen khawm hin ra insuo tawp ngai lo hringnun Lalpa hin a mihai kuoma an thuom hlak a nih ti hi, hi taka hin ei hriet thei ka nuom a. Chu laia tum thing mizie poimaw em em el chu a deihlim hi a nih. A deihlim hi thlalera hin phunin a um a, ram lumahai khawmin a ṭha em em a. Thlalera hin sabengtunghai chuongin sumdawng mihai chu an fe hlak a. Chu lai chun tum thing buk hi an zawng hlak a nih. Tum thing buk an hmu pha chu an chawl hadam vawng vawng hlak a nih an ti a. Chuong ang chun ringtu nun hi tar hnung khawmin, papui lai khawm, nunghak lai khawm, nupui huna khawm ni sien la, mi chawl hadamna thei hringnun hi Pathienin a mi siemna san a nih. Vawisun hin hi Sangahai nupa khawm hi tar hnung ti naw raw hai se, upa tieng ti naw raw hai se, tar hnung chen khawma ra insuo tawp lo dingin Lalpan malsawmnain inthuom sien la. An hringnun iengkim el hi mi ta dinga chawl hadamna, miin an bula um inhawi ti ngawi ngawia an um thei dinga hringnun ditum tak an la hmang zawm pei hi ka hang nuompui em em a nih a. Ieng ang khawmin um inla, ei nun hi Isu chawimawina dinga ei taksa bung tinreng el hi tumkau a iengkim el kha ṭangkaina a nei vawng ang hin, ei taksa le ei mit le ei nakawrhai khawm hi Pathien ta dinga ṭangkai taka Pathien chawimawina hmangruo ni dingin Lalpain a mi pek a nih ti hi ei hriet nuom a um a. Ei bauin thu mawi tak tak ei hril a, ei kutin Pathien pawi ei va tawk zing nawk a. Annawleh, vawisun hin ei bauin thu thlum tak tak Pathien thu ei hril a, a zinga ei bau bawk khan mi sietna ding, mi demna ding ei va hril nawk el hlak ang hi ni lovin, Pathienin einia thil a mi pek, kut ṭangkaina dinga Lalpan a thiltum a mi pek, thiltum neiin a mi pek. Ei hmur le bauhai le ei lungril ngaituonahai, ei kehai hi Pathien ropuina dinga pen suokna ding le ei kuthai hi Pathien pawi tawkna ding ni loa, mihriem pawi tawkna ding ni loa, Pathienin hmangruo ṭangkai takna dinga a mi pekhai hi Pathienin a mi pekna ang dungzuia ei hmang hi Pathien lawm zawng a nih ti hi ei hriet tlang nuom a. Chuleiin chun ringtu ni si, mi an bula um inhawi naw ngawi ngawi hi a um ve. A bula um sawl um tak el hi an um thei khawp el. Tumkau ruok hi chu a dei hlima mi an chawl hadam a, an inchu sak sak hlak a nih. Tumkau thlazar hnuoia chun chawl hadamna a um ang hin, Sangahai nupa khawm, an upat hnung, an tar hnung khawm, an thlazar hnuoiin tu le tehai hadam taka an chawl theina dinga Lalpan an hringnun hi a siem thar pei hi ei zuk beisei bawk a nih. Chuleiin chun tar hnung chen khawmin ra insuo tawp lo hringnun, annawleh, tuihnang pai ṭeua hringnun hmang pei dingin ditsakna ka hang inhlan a nih. Chuleiin chun an vawisun ni hi hun tawp tieng le hun ler tieng ni ta sien la khawm, tar hnung chen khawma ra insuo tawp lo dinga Pathien malsawmna dawnga mihai ta dinga malsawmna la ni zawm pei dingin Pathienin malsawm pei raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka tih. Lalpa, hun ṭha tak mi pek a, i thu tlawmtein kan hang tarlang. I Sangahai nupa kum 50 zet nangman i ṭhuoi a, nupa nun kawp chawiin hlim taka vawisun ni hmang tlung thei hi ropui kan tiin i kuoma lawmthu kan hril che. An hma tieng hringnun an la pal mek ding khawm ieng chen amanih kan hriet nawh. Nangin chu khawm chu la ṭhuoi zawm peiin tar hnung chen khawma ra insuo tawp lo ding le an pu tieng mihriem hawng rawk til til sien khawm, sung tieng hringnun ni tin siem thara um pei dingin nangin an hma ṭhuoia umpui zawm pei dingin Lalpa Isu hmingin kan hni che a nih. Amen. Jubilee message ropui tak ei ngaithlak zo ta, ei zuk ti tak zet a nih. Le tuhin inpakna hla ngaithla ding zuk fe tum ei ta, nunghak Abigail, inpakna hla inhlan ding ni hi kan raw se. A ngai an hoi na thiem khawp el. Nakie le ei ko nawk ding a nih, a ṭul ang dungzuiin. Le tu chena khan ei inkungku deu mu ta, tun chu a lawmna tak tak tieng ei hei fe ding a na. Hun hni khawm ei tam a, lawm a um a. Amiruokchu a hma tiemin hung ko ei ta. Ei program hi zan tieng bu pak chen an leiin hmaw naw ngei ta. Ei hril ding ṭul, ei hril nuomhai kha hril ei ta, amiruokchu hun thiem taka hmang sien. Le tuhin cake cutting-na hun ei zuk nei ding a nih a. Chu chu hun hmang ding chun a nau, a tu le tehai kha hun ei hei pek ni raw se. Hung ro le, hung ro le, a thaw dinghai kha nervous naw ro. I pi le pu kha inngir tir inla. Ngir hai sien la. Monu le mopan cake cutting thaw an ta, an inba ding a nih. Len deu inba ding, chi te rek inba awi lo. A chin taluo ni kha. A chin taluo. Mopan inba ve raw se. Lien deu thaw. Chin taluo ni kha te. Lien deu thaw piak ta la. Tu ro. Lem tu khat ro. Tun dang ni la. A ṭhienhai khom ni ro le, side ve ve khan. A ṭhienpa kha mopan inba a ta, a ṭhiennu kha monun an ba ve ding. Le. An nervous deu a hoi a, cake cutting chu kha khan ei zo ni sien la. Hung dawm sawn hai sien la, tuhin presentation ei lut thaw ding a nih. Hun hmasa taka Children's Home Local hun hmang dingin ei hei ko ni raw se. Lo suok a ni chun chu building committee hai kha hun hang pe ngei ei tih. Le, hi vawisun U Lalrinsanghai nupa Pathien ṭhuoina ropui takin an tung a. Kum 15 chen chen Pathienin a ṭhuoi a. Ama hi building chairman khom kum ni zat lo tel an ta. Vawisun hin a committee chanpui, building committee hmangin kan lawmpui em em a, kan lawmpui zie suklangna dingin unaupa Lalnghaksang le Hringsavung khan Thangsapuon hung siltirna nei hai sien la, kan hun kan hmang zo ni a tih. Speaker chin deu a. Children's Home Local Committee hai. Hoi a. Le, dar 12 ei pel met chau a na. Ei ruoi ṭhena ding kha an inbiek ruk ka hriet a. Dar 2 chen ve tar an ti a. Nei lau khawp el. Vawisun hin kan upa ka zuk ti vang a, kan tuol upa Ringsang hai nupa hi hang en inla, an inthuom dan hi a danglam khawp el a. Ni dang le hun danga chu hi lai vel reng reng ruoi ṭhe sa vel a khuta chun Ringsang hi puonte a lu kawm cheng a kawm a, a kawng a kuk chemte pa a tai vun a, half pant le an lir a, an nun a zui ta chun, vawisun chun hnik awm hi ei ti hlak kha a na. Vawisun hin sabel a khu hlut hlut a chu an inthuom dan hi a danglam khawp el a. Hi hin hun danglam Pathienin a ṭhuoi kai a nih ti hi ei hang en khawmin a chieng em em a. Vawisun hin local, Children's Home local-in hieng ang hun ropui tak an chuong kai hi a lawmpui em em a, a lawmpui dan ding khawm hi a ruot thiem naw hi la na. A nuom dan tak khawmin a lawmpui phak naw lem a nih ti hi ei hang hril nuom bawk a nih. Chuleiin Lalringsang le Lalṭhakim hai nupa Pathienin Golden Jubilee chen a ṭhuoi kaina hi Children Home local-in a lawmpui em em a. A hmasain lawmpuina in Thangsuo puon insiltirna local hmingin hang nei kan ta. Kan Vice Chairman ni bawk kan upa Lalremthang le Children's Home Manager Reverend Lalngailienin Thangsuo puon insiltirna hung nei hai sien la. Chu kar laka chun local hun kan hmang zo hma metin pakhat hang ko zawm ka tih. Na hung naw. Tuhin nuhmei pawl WMS hai hun hang pe vak ei tih. Nuhmei department hai khawmin an lawmpui hle a nih. Kaisung an thiem bawk a, anni khawmin an hrietpui ning a ti bel, lawmpuina thilpek an hang pek a nih. Chun a dawta local bawk hang ko ka nuom a. Lawmpuina thil ṭawngbau mawi tak le hlu em emin ei hang hril ṭeu khawm hin boruok hin a vung hmang hlak a na. Chu neka det lemin a zieka ziek ngeiin tiin lawmpuina memento hang inhlan kan nuom a. Vawisuna conduct a nai chu local secretary Vanlalrem, tuol upa Vanlalremin hung chawi sien la, chu chu a thu ei tiem langin mipuihai hriet dingin hang tiem kan ta. Chu zo chun inhlanna hang nei kan tih. Lawmpuina Golden Jubilee 1975 inthoka kum 2025, Pu Lalringsang Hualngo le Lalṭhakim, Siemtu ṭhuoina zara hmangaina kut in insuina kum 50 a tling hi lungril takin kan lawmpui cheu. Mihai ta dinga malsawmna, hlimna le lawmna intluntu, nupa indawt thiem leia nun entawn tlak ni pei dingin kan dit sek bawk cheu. In hringnun tui anga damin lawmna kum tam tak hmu nawk dingin Lalpa kut hratin chel zing raw se cheu. Happy 50 year anniversary, Children's Home, Saikot Local Reformed Presbyterian Church, North East India. November ni 29, kum 2025 a nih. Tuhin inhlanna hei nei kan tih. Goal rawng a lo nak khawp a. A dawta fe ngei ta, puhai hun an hung hnia, puhai ti tawpin an mi pek leiin, ei hei ko ni raw se. Le, vawisun huna hin hun lawmum tak el ei hang hmang a, lawm le ropui kan hei ti bek bek a. A puhai hi a bik takin Hrangate hai kan na. Amiruokchu Hrangate zuk tia khan kan hrang chu se ṭhak lo a ni chu. Kan hming mei mei a ni kha. Mi zaidam tak kan na. Hi vawisun huna kan tuhaiin inchawkna ni, ni ropui tak Golden Jubilee an hang hmangna chungchang thua program-a kan hming lem chu um naw a. Amiruokchu tuhai inchawk nia puhaiin lawmthu lawmna kam, ṭawngkam, kam khat bek khawm hang hmang lo kha, kan tuhai khawm an mi ngai mak thei dan ding umin kan hriet a, conductor kuoma hun ka nei nia. Hi Pathien zarin conductor-in hun a mi pek a, lawmum ka nei ti bek bek a. Hi khawvel khawsak ei hang ngaituo a, thil mak tak tak el, innei dinga intiem, a zinga innei el dinga, pasal amanih, nuhmei amanih, thi leia innei khawm, thul khawm an um a. Chun Silver Jubilee chen tlung phak khawm ei um a. Hi Golden Jubilee tlung phak lem hi chu mi tam bek bek khawm ei ni naw am a ni ti ding an um a. Hi kan tuhaiin Pathien malsawmna ropui tak donga Golden Jubilee chen tlung theia an hang um hi chu le ropui kan ti a. Chuleiin a puhai khawmin hi Golden Jubilee an tlungna hi kan lawm hle ni ti kan lawmthu hi kan hei puong ni sien la. Hi tuhaiin hieng chen chen lawmna an hang tlung thei hi iengtin amanih puhai khawmin ei thei ang angin ei lawm hle ni ti suklangnain lawmthu hrilna ti ang bawkin, ti ang deuin keini u reng khawm kan hang inbuotsai a. Hi chuleiin kan lawmpuina thilpek kan hung inhlan ding a na. Chun hi kan tuhai kum 50 chen an inneina Pathien ṭhuoithlungtu hin centenary chen khawm la hmang thei dingin an hringnun hi Lalpan la suksei pek sien la ti kan duthusam a nih a. Chuong ang chun an hma tieng pei khawm Pathienin ṭhuoi sien la, a neka nupa hlimum tak ni thei dingin an Pathienin an hma ṭhuoi sien ti kan hang nuom a. Chun kan tuhai hi, an puhai ni hi inthlahrung a um rak khawpin puhai hi an mi ngaina a, puhai inza thiem mi an nih a. Ei hang intuokna kawng iengkima hai lampui khawm ni sien la, einin be hman sa loa pu tia mi ko hlaktu an nih a. Pu ti ṭawngkam hi kona ding hi Pathienin special takin an lei a siem pek am a ni aw ti ding khawmin chuong ang khawp chun an nih a, puhai an ngaina a. Anni chau ni loin an nuhmeihai khawm ni sien la, an mohai khawm, an tuhai khawm ni sien la, an nina pu ena an mi en ang bawka pua mi entu an nih a. Chuleiin hi U Sanga hai nupa chau ni loin anni u reng chanchin khawm hi, U Lalvuonthang, Upa Lalvuonthang a na, Upa Lalremruot a na, Upa Lalneiṭhuom a nih a. Hi vawisuna a mopa ei ti ngei ding ti khawm, ama khawm hi ti upa an na, an u rengin a tawp upa an ni deu vawng a. Pathien malsawmna tam tak an dawng a. An u reng hin pi pu ngaina mi an ni ti hi vawisunin mi hei hrietpui inla ti ka nuom a. Chu chu ka la hei puong hmasa ni raw se. Hun ka hei hmang sei met a. Chuleiin hi vawisun nia kan tuhai kum 50 Golden Jubilee an hmangna kan lawmpuina in keini u reng khawm kan hei inrawn khawm a. Thil ropui tak, thil lien tak va thaw thei naw inla khawm ei lawmna suklangna in tiin thil pek ding present kan hung chawi a. Tuhin ka sang Reverend Lalṭanpui khan kan thil pek ding kha hung chawi sien la. Chu kara chun a pihai Lalnipui le a pi Lalramthang khawm kha hung suok hai sien la. An pianpuhai kan thei ang kan rengin thil pek hei inhlan kan tih. Lai la zuk inhawng inla hin. A ṭha. Ole, ole. A ṭha, a dawta Upa Lalneiṭhuom hun pek ei ta, Upa Lalneiṭhuom zoa lo inring dingin Reverend Chalrosang Huolngo. Tuhin Upa Lalneiṭhuom hun hang pek ei tih. Hei te, ṭawngbau khat, ṭawngbau hni chau hei ṭawng ka ta. Hi vawisun kan uhai Pathien malsawmna tam tak an dawng a. Pathienin hringnunhai beisei a. An inneina kum 50 chen Lalpan a hei ṭhuoi tlungna thuah kan lawmpui a. Chu el khela hma tieng pei khawm Pathienin an hma ṭhuoiin umpui sien la ti chu keini sung aiawin ditsakna ka hei inhlan a. Chuleiin ruol ruol chun hi kan lawmpui a nih ti suklangna in, kan nupui nun puon hung chawi sien la, thangsuo puon insiltir kan ta, chu chu kan hun kan hmang zona ni ding a nih. Dawta dingin Reverend Chalrosang ni ta, chu zoa Children's Home Saikot. Le vawisun kan uhai nupa in an innei kum 50-na Golden Jubilee hun poimaw tak an tlung hi lawm tak zeta kan lawmpui tak zet a nih, lungril le ti tak zetin. Hun ka hmang met ding san chu ei bu fakna ding kha a la hla tho a. Hril nuom iemani zat ka nei a, hi ei program hi blank a tlawm a chu ka lo ziek bit vong a hi. Hi po hi ka hung hril tum a nih. Ei upa Hmasawnthang neka sawn met. Hun. Hun ka hung lak ding an ti chu ka hung puong hmasa ni sien la, san chu ka u reng danghai hi tuta ka hma chara khom kha ka sangpa nia. A dang khom lo ngir pen ta chu ka hril tum hi an hung hril ka ring naw leiin. Hi hun poimaw tak ei hmang ta rau rau a. Mipui hung khawmhai, sungkhat laina u le nauhaiin hriet ve dinga ṭha a ka ngaihai ka hung hril ding a nih. Vawisuna tuolsung pa Lalringsang hi kan pahai u reng, u reng pasal pasari laia upa tak, kan papui Khuma a nau pasalhai laia upa tak a nih a. Chu khom chu inhriet vong dal thei chu in zuk hriet nghal an chu. Poimaw zie. Chuongchun kan pahai pasal pasari hi nau pasal an neihai 14 kan nih a. Nau pasal, u reng 14 kan ni chu. U reng 14 lai chun kan u renghai mi pahniin mual an mi lo liemsan ta a. Ka pate Darlawi a naupa Joseph le kan papui Dara nau Sangneikhumin. A dang chu Pathien zarin kan la dam vong a. Sin dang danghai thawin kan um a nih. Kan pu hi Upa Ṭhakung a nia, RPC-a Muolvaiphei-a khan lo um a, sawt tak Upa Ṭhakung a nia, a nau pasal pasarihai hi kohran upa pakhat a um a, chu chu ka papui Khupa Muolvaiphei-a mual mi lo liemsan ta kha a nia. Chun kan pahai u reng nau pasal 14, u reng 14 kan ni lai khan kohran upa pali kan um a, pastor pakhat kan um bawk a nih ti kha ka zuk hril bawk a. Chun u reng 14 lai khan kei hi a lailung lai vel taka tla ka na, a upa tienga inthoka tiemin a pasarina ka tling phak ve an ta, upa ve tak chu kan ta. Ka hnuoia pasari an um a nih, pariet ka sanghai. Chu chun a, chun U Sang hi an inneina hin banner ei hmu a, 1975 khan nuhmei a lo nei a. Vawisun kei khom ka hriet ve chau a, an inneina kum hi. A hma khan chu kan inkar hi hla bek bek ding ka lo ring ngai naw a. Ana chu kum 5 ka ni khan pasal lo nei dei ta chu. Nuhmei. 1970 ka pieng a, ama 75 nuhmei lo nei chun kum 5 chun ieng bek bek ei la ni naw a. Kha lai khan nuhmei lo nei ta chun kan kar chu lo hla ve khawp el ti kha ka zuk hriet suok a. Kan zana khom a pung sawt a nih. San chu a hma khan chu ka ngaidan a, gap kha, kum kha gap tlawmte chau um ka ring lei khan ka lo inza bek bek naw a, ruol tlak ang an ka lo ngai deu a, chu tuhin chu a lo upa ve ta khawp el ti kha ka hung hriet suok a nih. U Sanghai u reng hin nakie khan puhai tieng khan a hung hril lang a, pasal nau u reng paruk an ni a, nuhmei pahni, pasal pali an ni a. An reng khan U Sang ti lo hi kohran upa an ni a. Amiruokchu ama khom tuolsung upa a la ni tho tho a. Chu zoa keini Pa Khup, ka Pa Khup, Upa Thangkhuplien nauhai khan nau pasal tieng pang vong hang la lang, Lalsuonglien, Lalṭhalawm, Laldinthar le Lalruotnghak an ni u renga hin kohran upa pakhat an um a, an chin tak chu chu ICI kohrana hin an khawm a. Chun ka pa lawm, ka pate Lawmsang a nau hi, ama hin nau pasal pakhat chau a nei a, Jehovah a ni a, Thingchoma tuhin a um a. Chuong chu a nia chun, ka patehai, ka pate Rothang hin nau pasal pakhat nei ve a, Stephen an ti a, a la dam a. Chun ka pate Darlawi hin nau pasal pakhat chau ama khawm a nei a, chu Joseph, ama chu chungtieng a mi lo inlawisan ta a. Chuongchun u reng 14 kan ni a, pahniin mual an mi lo liemsan ta a. Dang po chu kan la dam a ni ti chu mipui hriet dingin hun ei la nei inthawl bawk le ka la zuk hril ni raw se. Le vawisun kan uhaiin an innei champha kum 50-na Golden Jubilee hun bi poimaw tak el program hieng anga siem thei le buotsai thei an um hi keini nupa khawmin kan lawmpui tak zet a. Thil ropui tak le thil ṭha tak thaw pek thei kan nei naw a, amiruokchu kan thei ang sun, kan thei ang sun tia hin a ṭha naw mi ngai pek naw inla, ṭha tak a nih. Thailand-a kan zin a, Thailand-a ka um lai khan Golden Jubilee program an hmang ding hi ka hriet a. Thailand-a inthoka present ngat a nih. A hlut zie le a ṭhat zie le a mawi zie hi hung khawmhaiin hmu inla tiin kan intuom tir a, sut kan um a, chu kan nupui nun a phal naw a. Ka hung sut ta naw ding nakie le a hmu nuom ei um chun keini thilpek hi a ṭhat zie, a hlut zie, a mawi zie hai chu an ina an sut phal le lo zu en el ro chun kum 70, 60 to 70, 60 above hin chu zing tieng zan tieng hin tui lum dawn hi a ṭha ta leiin tui lum dawnna ding thil ṭha tak el. A pakhat ve ve an ang char a nih, a man khawm, a quality khawm an ang vawng a, chun a thuziek hai khawm an ang vawng a, chun an nupa thlalak a kawp a. U Sang hin U Ṭhakim um lo kar tui lum a dawn khawmin an nupui nu kha a kutin a che a dawm zing tina a nih. Kha lei khan intheinghil thei lo dingin thilpek ṭha tak le hlu tak mawi tak kan hung pek ding a na, kan nupui nun hung chawi sien la pakhat ve ven kan inhlan ding a nih. A thuziek tiem lang met ka ta chun lawmpuina kan uhai nupa Mister Lalringsang Hualngo le Missus Lalṭhakim in innei Golden Jubilee chen tlung theia ṭhuoitu cheu Lalpa chu inpakin um raw se. Pathienin hma ṭhuoiin umpui pei sien la cheu. Kum tam tak la dam dingin kan ditsak cheu, insanghai nupa Reverend Chalrosang Hualngo le Missus Lalthienghlim. Lalpan malsawm. An lang maw? Lang ka chin tha deu. Kan hun, kan hun, kan hun. Children's Home ko ei ta chu zoa lo inring dingin Pu Thlohmingsang. Children's Home naupang rawngbawlna Pathien le kohranhaiin Pu Lalringsang a rawngbawlna dinga an lo inṭhutna hmuna parte anga mawi taka lo par zoin kum 50 Golden Jubilee tlung rakin Pathien lang ṭhuoi pei hi a rawngbawlpui staff chanpuihai chun kan lawmpui tak zet a. Chuleiin chun vawisun hin Children's Home a suoksan hnung malsawmna tam tak Pathienin la ṭhuoi peiin hmu theia malsawmna in le lohai le nau le te, tu le te malsawmna tam tak Pathienin ṭhuoi pei hi damna malsawmnahai peiin kawng iengkima Pathien ṭhatna zar an zo hi kan lawmpui tak zet a nih. Chuleiin chun hma tieng peia nuoi liek fang khawpin damhai sien kan ditsakna kan inhlan a nih. Upa Lalremthang sien la kan lawmpuina suklangnain i puon ang insiltir veng kan tih. Tuhin Pu Thlohmingsang hai ko ei ta, ama hi a zawlpa naupa a nih. Hi zoa lo inring dingin Reverend Ngurolawm. Hun ka hung hni ve kherna san chu, kan thlahrung deu a chu, thlahrung deu ka ti, vawisun chu lawmna ni a na. Hi ang Golden Jubilee chen Pa Ringsang hai nupa, Pa Ringsang le Nu Lalthakim Golden Jubilee chen hmang thei a nang an lawm bek bek a. Zuk hril met lang, in hriet dal thei a ka hung ngenna san hi, ka pa Lallawithang le khan Pa Ringsang hi zawl an na. Tuhin chun um ta naw a, ka nu le ka pa kha. Chuleiin, amiruokchu an um naw hnung khawmin Pa Ringsang hai nupa hi lutna taka kan hmang, nu le pa taka siet ṭhat an naw le lawm, beidawng nia khawm kan rawn tak a ni leiin, pa tak ena kan en, kan pahai, kan nuhai an lo um a nih ti ka zuk hril nuom a. Vawisun hin ka nu le ka pa um ta naw hai sien khawm anni hmingin an zuk chawimawi kan nuom a. Chuleiin anni hmingin puon hang insiltir inlang kan ti a. Chu bakah Pathienin a tharin malsawm thar pei sien la, sawt tak mi la dampui hai sien la kan nuom a, an nauhai hin hriselna ṭha le Pathienin a thar takin malsawm pei sien la. Tuhin puon hang inkhum kan ta, ka nu le pa hmingin annin an inkhum a nih ti mi pawm pek hai sien la kan nuom a nih. Inkhum chu ni nge. An ta khum. Chu an lu inkhum naw chu. Reverend Ngurolawm hun zuk pek ei ta, chu zoa dingin Upa Lalkham hai mi lo inring pek hai sien la. Conductor-in hun a mi pek a, ka lawm a. Vawisun hin Reverend Chalrosang a hril phak bak khan zuk hril sa met ka nuom a. A san chu, hi lai hin tuolsung upa Lalringsang hi ka hmu a, a ropui ka ti khawp el a. Upa chu a ni naw a, U Hranglienkhum kha, U Hrangkhuptling le an innei a, an nauhai chu kohran upa pathum an um a. Chu a upa tak Lalringsang hi tuolsung upa ti a hming bula ei um nawk hi lawm um ka ti khawp el a. U Hrangkhuptling khawm a hung a, khi lai khin a ngir thei chun mi la ngir dawk pek sien la. Lawm um, ama hi chu a la hrat a, insung khura hai la chang vat vat thei a. U Hranglienkhum kha vuonhai rawi khawmin hre phak naw ni hai. Naupang superintendent a ni laia inthoka U Khup le U Hrangkhuptling le hun an hmang dan. Zan dar 12 hi Pathien le an inpawlna a nih. Dar 12 an ri phat chun ka ṭhang phat a, Pathien kuoma ka ṭawngṭai hlak a ti. Chu chu Pathien hnai hi a lo ṭha a nih. Pathien hnai ro, chuongchun aman hnai a ti cheu. Tlansan ding chu Diabol kal ro, chuongchun tlan hmangsan a ti cheu, a ti ang khan. Vawisun nia hi tuolsung upa Lalringsang hai nupa Golden Jubilee chen tlung theia an um hi lawm um kan ti em em a, keini sungkuo a bikin kan inrawn tlang a. Ieng am thaw pek inla ṭha ding aw kan ti a. Lawmna program an buotsaina a ṭangkai ding tiin ngaituona kan sukthluk a. Chuleiin inzawm chun ni 26, November ni 26-a inthawk khan Local Church Leaders Retreat kan nei a, nilai zan khan va fe ding khan kan insiem a, remchang nawna um a, ninga zan kan ti nawk khan, Presbytery, Phairam Presbytery choir hai kha hla inchuk an rawt nawk a, vawizan khan inkhawm ṭinin, inkhawm sir loin kan va tlan veng veng a, kan thei ang tawk, ang tin ka ti, kan thutlukna angin kut chawi neiin, ruk ang deuin kan lo van hlan ta a. Vawisun hin kan nupain ditsakna le chawimawina ni fawmin hi kan sanghai tuolsung upa Lalrinsang le Lalthakim haiin Golden Jubilee tlung theia an hang um hi ropui kan ti khawp el a. Ei Pathien kuoma ropuina kan hlan a. Chu khela chun hi Lalthakim khawm kum a hung upat deu hin, hrisel nawna in, chak vak nawna in a bawm a. Amiruokchu Lalpan hieng chen a ṭhuoina hi kan lawmpui zie suklangna in kan nupuinu Lalhnem hung suok sien la, Thangsuo puon hang siltir veng kan tih. La zuk ngirtu pa. Min ta ro. Tuhin Upa Lalkham ning a ta, chu zoa lo inring dingin Pu K Donga Rengkai. Vawisun hin Golden Jubilee hmang thei dinga Lalrinsanga nupa an um hi lawmpui um kan ti a. Mi tam takin hmang thei lo, hmang nuom si, hmang thei lo nupa khawm inṭhe tam tak an um a. Taksa harsatna leia hmang thei naw khawm an um a. Amiruokchu vawisun hin Pathien malsawmna an dawng a, Golden Jubilee chen hmang theia an um hi kan lawmpui em leiin lawmpuina puon insiltir kan ti tuhin. Hi tieng hung har ro. Hi program a dawta fe pei ta. Tuhin presentation le hun hmang nuom pahni ko ei ta, chu zo le Abigail, nunghak Abigail kha an pang hla sak ding lo inring nawk sien la. Pahni ei ko zo phat le. Tuhin Pu Rothanglur Khawbung ko ei ta, chu zoa lo inring dingin Jehovah Lalsansu. Hi video ni. Hi chu video ni. Ka la ni lo a. Live an thaw ni. Ka zak sit hlak leiin thil ka thaw nuom hai khawm hi reception-a ka pek tawp hlak a. Na vawisun chu zak naw te hlem kan sir a nih. Hi Pu Sanga hai Golden Jubilee hmang theia an hei um hi. Ei hriet angin, ei hi lai local-a ding chun chu Pu Sanga hai a nina hai khawm an hril a. Ei hriet tawl a. Pu tienga hung hai khan ei hriet dal thei a. Ama hi Rozawla ngaidan hril ngai lo mi. Tapte bula chu a ngaidan hi ṭha tak a nih. Insung inrelna le hi pi le pu lo thil lo thaw dan hai khawm ama inthawkin ngaidan tam tak le hrietna tam tak mi sukzautu a nih a. A kum tieng pang han chu nakie tan hril ang khan ka pa ding ang ngirhmun ni sien la khawm. Vawisun nin hi lai hmuna hin kei khawm ka umna la sawt rak naw a chu. Nama hin Khawbung ka lo nina han an lo chik ve khawp el a. Taka chun pu ding hai tak tak ngirhmuna mi siin inpak um ka ti chu an nupa hin. Pu hin an mi sak em em, tarpun an mi sak em em a. An nauhai el khela an tuhai chena pu a mi saktu. Vawisun keini khawm kan ngaihlu bek bek. Chuleiin chun hieng ang chen chen tlung theia an hei um hi ropui kan ti em a. Present iemani thil pek hei inhlanin ka ngaituona chu lo sawt tak khawp el a. Ana chu ei hnam khawmin thil a lo thawna hlak, hieng chen chen tlung theia kum 50 thang hei suo theia an hei um hi. Puon ei nen naw am, puon inkhum ei ta naw el ti kha ka lung, insiltir ei ta naw el naw am ti kha, ka ngaidan a tlu ta lem a. Chuleiin chun anni khawm Pathienin ṭhuoi sien la. Hieng neka chawimawina tam lem khawm la dawng thei ding khawpin an hringna Lalpan ṭhuoi pei dingin ditsakna kan hei inhlan ni sien la. An nupui nun hung chawi sien la. Puon insiltirna hei nei kan tih. Hun kha inrep naw mei nia. Tuhin dar 12 minute 44 nia. Zantieng bu fak ei nang ding a nih. A san chu program hi ei zo laklaw chun ei buoi si vong ding a na. Ei program ei zo chara bu fak thei ding a na. Chuleiin chun hun kha inrep bek bek naw ngei ta. Chun common mistake language ei nei hmang zeu zeu hlak a. Puon insiltir, puon inkhumtir ti vel kha. Hi laia ngirhai an lo ṭawng suol a ni khawma an insiltir ding a nih ti kha ei hriet ka nuom leiin ka zuk comment vat a nih. Le tuhin Joseph, Jehovah Lalsansuok hai hun hei pe ngei ta, chu zo le inpakna hla ei ngaithlak nawk ding a nih. Le a hmasan ka hming ka hril nuom hmasa. Ka hming hi Jehovah Lalsansuok a nia. Hi ka hming mi phuok pektu hi ka Pu Sang a nia. Chu vawisun ni, ni ropui tak Pathienin a ṭhuoi kaina hi keini khawmin kan lawmpui hle a, kan lawmpuina inentirna dingin puon kan insiltir nuom a, chu chu kan hun kan hei hmang nghal ding ni raw se. khawp el a nih. A pi an thawk khan ESC nunghak ka zuk ring a, RPC nunghak dingin kan hnar khawp el a nih. Le, tuhin presentation kha sunzawm ei ta, inhmaw naw ngei ta ei ti khan, ei ti ang khan, amiruokchu ei hril ding bak kha chu hril chuong lovin, ei nuom, ei dit hai, ei thaw nuom tak kha ei thaw pei ding a nih. Tuhin Pu Taipi Vaiphei ko ei ta, chu zoa lo inring dingin Pi Laldailovi. Tuhin en hun hla dingin Pu Taipi Vaiphei ko ni raw se. Thu tam tak ka gen ta, Pathienin phat pha ei pia kipak a um a. Nei deu ro, Pu. Nei deu ro. Zekin mang dinga hin, ni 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 thum um ka hi ta, Saikot-a hin. Hungna lam chanchin gen poimaw lo le le. Tamenglong district lama patin ni ni lam tak kengin hungin ka hung pang a. Je Sanga te nupa naute hi vak pal lo ding hi poi ka ti a, ken le um ka hi a, tuhin unau tam tak upaten thu ta tampi la gen ta va, dam sung hun chawmcha sunga zia tawp ang kum 50 tieng i ti hi a vang i ti thu tam tak i gen ta a. 50 pel i um a, 10 ting lo le um a, a hi le la. Tuni hin kipak tak zet a. Thilpek tam lo cha hi le le, thupi lo le le ngan kei un le thil va pek ve ka nuom ziek un chanaute kha hung vel la tuhin. A pa neu kha le hung e. Hung un ruan. Pek ding le zong zong. Tam lo cha va gen ve ka tin, conductor pa khan an la he thiem a. Timpui, hung ti, na kha, bel kha pha takin bak ti hen, a pa ma kha thil ti ti ka. Ya kha cha poi. Hau pu hau nge. A pa ma thil ti kha bak hen. Ki mo no ta lo wa. Bel, bel an zik kha. Bel an zik ho ti lo ti. A thu kha kha bak ti. 50 anniversary, God is Good by Jerry Sangapa, Chief of Leikot Nungba Subdivision, date 29/11/2025, Saikot Village. Pathien zala zing le thai le thawtan ni vel hi le, in lam kipaki dei ta, chanu Kimpui nge hi taka hin um intin, kei zing vai le Pathien ni kimang intin ke hei ki dei ta. Tuni hung cheng hi a tam zaw hi naute hi ding a hi va. A inneipa hi kum Buk vain ka kikhiu a, kei Sanga naupang a. Ka ngaituoin. Tuni hin upa bang zat hi hmel a ki hmu a, ki hak am tak zet a. Zet a bang. Program thupi tak. Kei te ni hi kum 50 pel hi ta. I nampi boi zie pa hi, ken le zet a bang Jubilee hi, Golden Jubilee hi hmang thei ta lo. Tuni phat phatak galpi nei heng la nampi buoi le le, phat phatak i vak hmu zie khin kipak a um a. Ka ngaituoin, naute ni hi, Sanga te nupa hi. A vang phat ding nau chu. A chate pasal thum tawh, phataka kilung thuthuna a va kum mei u le, ze chau chau hi le lawm ta ka hi. Rengkai a pata Muolvaiphei a Saikot a, unau Hmar bang zat hi am la um a, inkuon kim taka, kituok taka um hi tam bek bek lo ding la hiu. Me tui le tui lo le, bu tui le tui lo le, unau pathum hi kikal kim takin tuni tienga hin a ding a ka etin. Taksa khawsak dan mawng mawng le aw cha kum ka sa a. Thagau lam thaw chun chate haw sang bek bek um lo leu le, insungkuon holimna khan tampi ngaituona ei pia. Kipak um ka sa a. Bang hi ta le, nupan kum 50 tieng cha le te tawh dam kim taka um i ti hi, zana ka khat le um zo lo a ziek a hin, Sanga te nupan, naute ni hi chu, vang pha le la kisak ding u, tu khel le le, tu sanga Pathien lama le kal sang sek dingin ka ditsakna ka hung la nei e. Conductor pa le, chibai bang. Na le gam na le. Upa cheng hi le, bawl ding a phang le. Ei hriet tlang so ring um a ma kha, Lalrokim, Kimpui a tarpupa ni ni. Tuhin Pi Laldailovi ko ei ta, chu zoa lo inring dingin Pi Zoneirem. Ṭawng nuomhai, thuhril nuomhai khan ei microphone bul hi hnei met inla, chuong naw chun in ṭawng ri kha ei hriet an ring rak naw lei. Pi Zoneirem an ko a chu kei hung ngir phawt. Vawisun hi, hieng ang Pa Sanghai nupa kum 50 an nei lawmna program siem an hang ropui le kan lawm um kan ti khawp el a, ei sungkuo khawm. Hi lawmpuina kan hung pekna ding san tak chu an naupa Phirthanglui kan zawlpa a nih a. Kan zawlpa, an pahai, an nupa, kan pahai nupa hieng ang chen tlung thei a ni kan ti a. Pathien malsawmna thar tak hma tieng pei khawm chang pei ding ditsakna inhlan zing pumin Tharsuo puon an hung insiltir ding a nih. Tuhin Pu Thangngur ko ei ta, chu zoa lo inring dingin Pu Laldinlien, Muolvaiphei. Le vawisun hun tawi ti ka zuk ni ve a. Conductor-in pekna chungchang thua lawm le ropui ka ti a, hmasan lawmthu ka hung hril sien la. Le upahai ti danin Churachandpur ka hung kai hlim hin hmel hriet khawm nei lo, upahai ti dan ui ram mawl suk ti ang deuin hi U Sanghai nupa hi iengkima iengkim ti angin ka hmang a. Tin, anni nupa hi an fel khawp el a. Hienghai hi ei unau ding an na, hienghai hi ei sung ding an na, ti hai kha, a thaw dan ding a lampui kha, ama hin a mi inchuktir vawng a. Chu zar chun bengvarna chi khat ka nei a. Eini ringawt chun ei laibung dinghai, ei sung dinghai ti khawm hriet nei lo. In sunga tul le poimaw um phawt hi, an buoi, an buoi naw ti um loin an hung hlan lut a. A ro a tul le ro an hung relpui a. Khanga kha pa tak neia ka lo nei a na. Vawisun nia Golden Jubilee hmang theia an hang um hi lawm le ropui kan hang ti hle a. Chuleiin chun kan nupa in puon hang insiltir ve inlang ti kan hang nuom leiin, chu chu kan nupuinu hung sien la, lawmna in, tiangin puon chu insiltir kan tih. Pu Laldinlienin hun a hmang zo a dingin Reverend Lalzawmlien Pangamte kan lo inhriet ding ei zuk hril a nih. Vawisun Golden Jubilee hmang theia keini insung ta ding lem chu sang ṭhakin kan ta. Thingtun khawm hin kan ko ngai. Kan insung taka ding lem hin chu kan kut kan keu tak meu an na. Chuleiin vawisun Golden Jubilee hmang theia ei lawm a um em em, puon bek van siltir ei tih kan ta kan nupa kan hmang. Puon hei siltir ka ta, kan ta kan hun kan hmang zo ni raw se. Reverend Lalzawmlien Pangamtein hun a hmang zo a, Siemtling a nutehai kan lo inring pek dingin zuk inhriettir a nih. Vawisun hin Lalrinsang le Lalṭhakim inneina Golden Jubilee kum 50-na ei zara tlung thei an um lawmthu tak zet a. Fielna card ka lo hmu a, kan lo hmu. Ruolnu le ei fe ngei ngei ding a nih tiin eini khawm lungrilin kan lo intuok sa. Amiruokchu vawisun hin ka ruolnu, a pa, a damnaw indik deu leiin a hung thei naw poi ka ti khawp el a. Kan pan. Ni ngei lawmpuina, kan sungkuo kan nuom khawp el a. Lawm kan na vawisun ni ro ka pha ding ni ro ka ta. Hi ka pi puina zara Golden Jubilee tlung thei an umna chunga lawmpuina thucha ni lawmpui kan ni ding. Ka nuom a, Golden Jubilee chau ni loin, Diamond Jubilee hai le, khel ding chen hai khawm, Pathien thu ina malsawmna tam tak le, kha te ding kan sakna kan hang raw se le tu hin, lawmpui chi, ang na ding, kan tu kun, tu ding kan. Siemtling a nutehai, ei hun an hmang zo a, lo inring dingin Pu Rokham a nauhai kha. Tuhin Siemtling a nutehai hun hmang dingin ei hei fiel a nih. Sanghai nupa Golden Jubilee tlung theia an hmang hi keini khawmin kan lawm. Sanghai, Sanghai ka ti ka Sanghai ka ti a. Golden Jubilee chen chen hmang theia Pathien lawmum kan ti hle a, kan lawmpui hle a, lawm. Hi zoa hin Reverend Lalkhumvel Zote, chu zoa mi lo inring pek ding Reverend H L Laltholin Rengkai. Ei ṭawng inringna hi fuk rang naw ni tih, ṭawng ei hriet naw vang vang niin ka hriet a. Vawisun hi ni lawmum, chawimawina hun ni, unaupa Lalringsanghai nupain an hang dawng hi ropui kan ti em em a, kan lawmpui hle a ni ti hmasan ka zuk puong a. Kum 50 veng vawng sung, lam suk lam tung, an rinum an hawi a khawm Lalpan a lo ṭhuoi a. Chu chu zar chu ei hang zo thei a, ei hang hmu leiin lawmum em em a. Chuleiin chun kan lawmpui hle a ni ti suklang leiin thangsu puon hei siltir kan ta. Chu chu kan nupui nung sien la, hei siltir kan ta, chu kan hun kan hmang zo ding a tih. Lawmum, Reverend Lalkhumvel Zote kha, tualsung upa Lalringsanga zawlpa ni ni. Tuhin Reverend H L Laltholin ko ei ta, chu zoa lo inring dingin Jehovah Thingchom. Pu conductor-in hun ṭha tak el a mi pek leiin a chunga lawmthu ka hril ber a. Kei hi kan naupa Lalthisenlu Vairengte um a, sipai a ni leiin hung el thei naw leiin, kei aiin lo inkhum rawh, lo siltir rawh a ti leiin kei ka hung ngir a nih. Kan naupa hi Bawite a zawlpa a nih. Tuhin kan pa hi Upa Lalringsan Huau le Pi Lalṭhakim hai Golden Jubilee an hmang e. Kan nu le pa an hmang e, kan lawmpui em em a, kan lawmzie suklang a ding thangsu puon i siltir kan tih, kan nupui nu lo ma thian la. Jehovah Thingchom ko ei ta, chu zoa lo inring dingin Upa Lalremruot Thingchom. Le vawisun hin ka nupa Pu Lalrinsang 50 inneina lawmna hi ropui ei ti khawp el a. Hei pek ding hi ka ngaituo veng a. Bel hei pek la, tulai bel ei hmang bek bek ta naw bawk ka ti a. Ka upa Pu Rem ka zu rawn le. Tulai chu puon hi tlangpuiin ei hmang a ti a. Leiin keini khawmin kan nupain kan lawmpui zing entirnain puon hei insiltir ve kan nuom a. Nupui nun chawi sien la. Hun hmang nuom ei tam a, lawm a um a, hma tiemin hung ko ei ta, iemani nakie le ko ṭhel dam ei um a ni khawma inhriettir pei ei ta, hming hung pe ang dungzuiin a hma tiemin ei hung ko pei a nih. Tuhin Upa Lalremruot ko ei ta, chu zoa lo inring dingin Lalringmawi Thingchom. Vawisun kan uhai nupa an inneina kum 50 chen tlung thei a, kan lawm tak zet el a, eini khawm kan sungkuo khawma kan lawmpui a, kan lawmpui zing entirna dingin kan nupui nu le Thangsuo puon a insiltir kan ta, chu kan hmang deu raw se. Pei ta naw maw. Ṭhungna saw voi khat a ni thei. Tukhawm nervous naw inla. Puon insiltirna in nei zo khan in pose awi ni, khu tieng khun cameraman pahni vel an um a, chance lo lak pei ding a nih. Le tuhin Lalringmawi ko ei ta, chu zoa lo inring dingin Lalhlun Rengkai. Ka pi rawng lak reng reng. A dawta dingin Lalthansang Rengkai, chu zoa lo inring dingin Ramchuilo Rengkai. A mo nu le mang. Lalthansang Rengkai ngel ka ti, ama kha a poimawna leiin maw. Jubilee dar vuok zau char hung ka ti ta. Hi kan unauhai mo lawm kan nei a. Remna Lal maw, kan kohranhai. A lo fe ta a, nakie le hung nawk ka ti ta. Kei zuk ngir ka ti, Pathien thuhril a ngelin, vawisun hi Jubilee lawm ni a nih. Maw, thaw veng deuin ṭawng ei tiu ka tiin. Hi Pute Rinsang le Pi Lalṭhakim hi kan papihai an na. Ka nu khawm kha hung ngei ngei raw se ta kan hung ṭhuoi tum le. Mipui lai khawm khun ka um pei ta naw i ta, tar ta em a maw an ni na. Kan hung ṭhuoi thei naw a. Chu lai chun Pute Rinsang le Pi Lalṭhakim hi kan putehai an ni el baka ruol ṭha ang char kan na. Pi Lalṭhakim le khawm hin kei khawm. Chun puhai kha, a pu le ka pa hi zawl an lo la. Tienlai khan Chuongkha chun kan lo inmat em em a. Pi Lalṭhakim lem hi chu kei ka ruol ang angin ka ngai lem a. Chuongkha chun keini nupa khawm hi anni leia innei hi kan ni tawpin ka hriet a. Pu J. Ringsang hi ka ngaizawng pa lem ang char. Mi pan nasa thei taluo a. Pi Lalṭhakim hi lungril lien takin a mi gat hi ni tak a nih, Pu J. Ringsang hin a tupa ta ding hin a mi gat tawpin ka hriet. Chuong naw la, kan puhai an ni el bakah kan inzawm khawp el a, chun ka naunu khawm Pi Lalṭhakim hin a hming a hung phuok a. Lalruotkim a ta. Chuongkha chun keini hi inṭhe ṭhak lo, thlarau le taksa, puhai an ni el bakah ruol ṭha khawm kan ni a, unau khawm kan ni bawk a nih. Chu zara chun iengkhawm hril naw ka ti ka ta, U Thansang, nangin hril la nel, kei ka fe ding a nih a tia. Ka hung hril ni sien la a, Golden Jubilee chen chen hmang thei a, Lalpan a ṭhuoi chun hmang thei ti chu a tlung el a ni nawh. Hmang thei lo tam tak an um, eini khawm tlung inla khawm ei hmang thei ding khawm ei hriet le. Ana chu vawisun ni hin hun ṭha Lalpan a pek bawk, hmang thei malsawmna an khum bawk, lawm thei nei um bawk. Chuleiin chun lawmpui, kan lawmpui taluo a, keini khawmin kan inza bawk, kan chawimawi chak bawk kan nupa hin. Saipui pe thei ung lang khawm saipui pek khawm kan chak a nih. Ana chu chu pek ding kan ngaituo. Ieng hi am a ṭha ding, Thangsuo puon ti vawng ding a na ka ta. Hi an nupa a Khumlaizawla bedspread an ta. Nal a nal. Var sarin phang an ta, lukham le suit-in an innui ham hamna ding ka ta. Hi kan hung chawi a na. Lalpa ropuina dingin ka hei present ding a nih. Ka lawmthu hrilna iengkima mi keihruoitu, kan lungril a nat ni khawm, an lawm ni khawm, kan hrilna hlak an ni nih, an ni hi. Chu chu ka zuk puong ni raw se, ka lawm e. A dawta dingin Pi Ramchui lo ko ei ta, chu zoa lo inring dingin Pi Hmuki kha mi lo inring pek sien la, ti zoa hin. Ka hming kha Ramchawi lo ni lo, Ramchul lo a ni kha maw. Tun ka tupa khawm hung sien la lai hin. Nakie khan ka lo la ka te ten ka ngaituo a. Ringsanghai an pate, naupang tak nuhmei ka nia. Darvuok a khawm an min ṭhang tir awm tak a na ka ta, ka lo la an pate ai khan maw. Ka tupa khawm a lo um a, a pa um ta naw a chu. Chuleiin chun amiruokchu thil hriet kim khawm an tak a. Vawisun ni hin ei la ngai kha ṭha ka ti a. Iengkim hi san neia um a nih a ti a. Lalringsanghai Golden Jubilee an hang hmang thei ang hi Lalpan a san indik takin hmutir sien ka nuom a. Sungkhat lai khawmin maw, hieng chen chen ṭhuoitu Pathien hi iem a na ti hi Lalpa Thlarau ni hi hril thar pei sien a, hril thar pei khawm ka ring a, Lalpan ropuina chang raw se. An unauhai lai, an tu le tehai lai khawm, hi sungkhat lai khawm, Sanga khut an hrin, a ke ta an hrin ang, an kohran an hrin ang khan min ngaitlawm tak el a na. Kei din ka naunu kan inthla dam, ruoi kan siem reng reng khawm hin kan makpa ni der lo chu ni, kan naupa ni a, a na chu. Ruoitu cha leader kun kan inthaw tir el a nih. Kan tu chahaiin thaw ngaina an hriet naw khawmin, Sanghai iengkim ei nasa lak dan ding le iengkim a bul hi a zing tho khawm ni sien la, kan harsatna popo kan ti nawna popo hi ama hi mi iengkhat mi sukmawitu ni a. Inngaitlawm taka kan ti dan dan a, makpa ni naw sin, makpa sin thaw a ṭul le thaw a. Pahai sin thaw a ṭul le thaw a, khang a laibung sin thaw a ṭul le thaw a, khang a mi ṭhangpuitu ni vawisun ka lawm em em el a, an pahai Golden Jubilee tlung phak lo a. An tlung khawma lo hmang thei lo dam. Tlung phak lo a, inhma taka mi maksanhai an ni le an ni hi Pathienin ropui taka vawisuna Golden Jubilee hmang thei a. Chun, ke ta kan tunu ning chan ti ang khan, a hun tlung inla khawm maw, malsawmna ei hmu naw chun hmang thei lo khawm ei um a nih. Malsawmna nauhai inthak damin hieng ruoi ṭhe thei damin hieng um hi Lalpa chunga lawm um ka ti em em el a, chuleiin chun kan lawmzie langtirnain keini khawm puon hei siltir kan ti ka tupa hi. Joseph Lalbiekrema naupa a ni a. Nau pahni mi maksan pek a, pakhat nu Aizawl a um a, tuhin a um naw a. A um pa le hin puon hei siltirna nei kan ta, kan hun kan hmang raw se. Khang ding khan thla lak zat zat ding a nih. Le dawta Pi Hmuki ko ei ta, chu zoa lo inring dingin Upa Lalvunthang. Upa Lalvunthangin hun a hmang zo huna mi lo inring pek dingin Upa C. Zathang, Sielmat. Hung met ka nuom a, ngan tel de ta kawm a. Mi hre thiem inla. Ka u hi hang chawimawi ka nuom bawk a. Hma khan kan sangpa Chalrosang khan kim tawk takin a hung hril a. Hi vawisuna kum 50 inneina an hang hmang hi ka lungril tak chun kan phalam khawp el a kei. A san chu tha hang sangpui kha ka nuom khawp el a. Mi ruok el chu mani thu naw leiin hospital-a tukum sung voi thum tawk ka monu a lut a. Ka nuom angin tha ka sangpui thei naw hi a poi ka ti khawp el a. Mi ruok el chu u le nauhai ṭhangpuina nasa tak khawm a dawng ning a ta, nakie ta Pastor Ngurrolawmin a hei hril kha. A hril vawng naw a chu ka lungrilin ka zuk lawm khawp el a. Tha an lo hei sangpui ngei a nih ti chu ka zuk hriet khan lawmum ka ti khawp el a. Ka u hi keini inpak met khawm ka nuom a nih vawisun hin. Kan uhai hi an tlin khawp el a, ṭawng rawn bek bek chun naw. Ana chu Pathien zar kan hei zona tam tak el ka hriet chu ka hriet suol khawm ka ring naw a. Kan china inthawkin voi khat khawm kan insuol naw. Ka sanghai le khawm hin kan insuol naw vawisun chen hin. Chu baka chun nuhmei tieng panga kan unu hin a lo tlin ning a ta, ka nu hi hril mualphotu ni loin mi mawl tak a la na. Lekhahai khawm tiem thei lo. Ana chu nauhai ta dinga malova ṭawngṭai hlak a ni lei. Pathien zar hi a zo nasa ka ti em em el a. Ka duthusam ni sien la chu hi lai a langsarna deuva hin lo inṭhung ve sien la aw ka ta ka lungril chun. Nau khawm zirtir thei lo ti ngei ti e. Pathien tienga nawr hlak mi a ni leiin a nauhai hin malsawmna kan dawng nasa em emin ka hriet a. Hi vawisun hin ka hang en hin tuolsung upa ti a lo inziek hi thil pakhat ka zuk hriet dawk a um a. RPC inṭan deu hlim lai khan Thingchawma, tuhin chu muola mi lo liemsan ta Pu Lalkhawpau kha conductor a ni chu. Ka u hi thuhril dingin a ruot a voi khat chu. Thuhril dinga in mi ruot reng reng chun khawm ta ro ro in mi ti na ta. Khawm nuom ta lo iemani chen el kha. A ruot pa khawm khan sir khawp a la. Ana chu thilpek chi dang dang a ni leiin, Pathien a hriet naw ka tina ni naw. Thuhril rawngbawlna tieng kha chu thlin an ti naw khawm ning a ta, amiruokchu thil dang ngaituona tieng hai chu fel tak a la nih. Chun kei khawm ama inchuk ding tam tak ka hriet a, ka hmu a. Hnam tieng ni sien la, laibung iemani hai, annawleh tu le te hai, siet an tuok ni vel hin ka u hin a mi hung hril zie hlak a, khaw dang danga mihai khawm. Ka u hi ka va tluk naw de aw ka ti hlak a. A lo bengvar em em a la. Chuongchun, sanghai enkawlna khawm hin ka uhai nupa hi soisel ding ka hriet naw a. A upa tak an ni leiin kan unu khawmin lo thlin naw sien la chu tarpi inhalpui khawm an um el thei a nih. Ana chu ka hriet suol khawm ka ring naw a, hre kim dingin kan ring a. Kan nu hi, kan nuhmeihai hin voi khat khawm an inhalpui ka hriet naw reng reng a, vawisun chen hin. Chuleiin chun kan uhai nupa hi an thlinna tam tak a um a nih. An sanghai khawmin kan entawn a. Chun Pathien zarin u rengin rem tak el kan na. Hieng khawm hi kan nu kan pahai Pathien an lo hrietna hi an thuk le a nih ti hi ka sui hlak a. Saidan papui pakhat lem chun, nangni u reng ang hi khawvela hin tam bek bek ka ring naw ngei. Office-a ropui naw sien la vawm sin kan nei ngien ngien na khan cycle kan khal a, kan upa ruok hi chu hi tieng vawm tieng a um ta. A dang pathumhai kha tu tin hin kan inthlawn dak hlak, kan inthlawn dawk a cycle hin. Chuongchun, kan nu le kan pa Pathien an biekna hi Pathienin a hriet chieng hle a nih ti hi voi tam tak el ka lungrila hin an lang hlak a. Chuleiin chun hi ka u khawm a bik takin ei tieng ka ta, sinthawna tienga hai khawm hin Children's Home-a khan thlai sungin a kum zat ka hriet naw a, pension tawm chen khawm kha nin ka hriet a. Ringum taka sin a hang thaw a, hai khawm kha entawn tlak nin ka hriet a. Ka u hi vawisun hin ka u ni lei ni lovin kan pak a, ka chawimawi a nih. Hieng anga kum 50 zet el nupa inthuruol taka nauhai lo enkawlin, hi kum 50 tlingna an inneina champha hmang theia an hang um hi kei hin ka hmang phak ve dim aw ti nakie khawm khan ka lo zuk ngaituo a. Kei chu kum 2 lai la bak a. Chu chu lei chun vawisun hin ka uhai khawm an mi hriet thiem ka nuom a. Tha ka hei sangpui thei naw hi ka lungril an hawi naw em em a la, san chu inhril mualphotu ni lovin, a sing tel kan hang seng tak lei khan ka nuom angin tha ka sang thei naw a. Amiruokchu vawisun hin kan lawm em a, ropui naw sien la khawm kan lawmpui tak zet a nih ti hrietna ding le anni khawma an mi hriet thiem ka nuom a. Chuleiin chun kan nupain puon hang insiltir veng kan ta, chu chu hun ka hmang zona ning a tih. Le a dawta Upa C. Zathang hun pek ei ta, chu zoa lo inring dingin Lallian a nauhai. Ale conductor-in hun min pek a ka lawm a. Vawisun anni chana dingin thil um ngai lo Golden Jubilee a tak tak a la sing lo deu khawm ni lo. Lawm a, nipui ni, malsawmna ni hang suok hi a ropui ka ti a, Pathien hmingin inpakin um sien la. Lalringsang le Lalṭhakim an hming kha sam rawn a lo khawp el a, an ding hrim a na. Amiruokchu hming thar anga hang sam khawm kha ka ngaithlak rawn a. Lalringsang ti a um a. Lalringsang a na ama hming tak kha. Aw, umna le a khuohai tum tum a ni hin ṭawng fe dan khawm hi lo hei petek met met khawm ning a ta. Upa C. Zathang tiin an ko a, ka hung ngir suok a la kei. Upa C. Zathang aia ngir ni lovin, a tak tak ka hung ngir a na ti ka zuk hril hmasa nuom a. An le Upa C. Zathang chu tu am a ni le ti a la um nawk thei a. Lalringsang hai, anni an pahai ropuina rama an lo inlawi zo ta a. Annihai khawm chu chu tulai khawvela ding chun pa la um sunhai laia mi ka ni ve a. Ieng le poimawna haia ei pa nang i la um a ti hi ka hlaw hlak a. Khawm indik a ta. Pahai tieng inthoka thil zuk hril khawm chu poimaw ngeiin ka zuk hriet a. Vawisun hin Lalringsang hai inneina Golden Jubilee zuk lawm el hi ni khat thila um phut a ni naw ti chu ei hriet a. A hung inṭan dan amani le a bul tieng khawm zuk thlir sa khawm poimawin ka hriet a. Ama hi Lalringsang hi tleirawl zet zawt a ni laiin khawtlang ngaituo le bawisawm khawpa damnaw a nain a um a. Mihriem khawm a tling ding am a ni aw ti lai khawm kha um ti kha ka zuk ngaituo rum rum a. Vawisun hin innei cham kum 50-na hang lawm phak ei ni hi Pathien rorelna chu a van thuk de aw, inpak tlak a va nei de aw ti mi ngaituo tir a. Pathien hming ropui zuol sien la. Chun Pathien a chawimawi hlein ka hriet a, thil hang sam hai lai khan ama u reng bik hai laia mi kohran upa pathum zuk um kha a ngaithlak khawm a hadam a, a mawi a. Ama tak hi ni naw sien khawm tuol upa, local upa ei ti khan ni tho a. Pathien ram thil tho rawng kai a na. Chu chu hang sam sei met ka nuom a. Sam khawmin um tho a chu la ziek suok naw rawpin ka hriet a. An pa kha, U Khum kha, Upa Khuma a na. Chu chun chu pa chu Upa Ṭhakung a ni a. Chu pa khawm chu Upa Thangsawnhlei a na. Chu chu a bul su tak i hriet thei a mi chu a na. Upa a ni a inthoka vawisun chen hin kum 140 vel a lo liem ta a. Chu chu zungzam fe pei chu Lalpan hre fuin, a ram ta dinga hmangna le ṭangkaina, hmang ṭangkai hmang ruonin an fe pei a ni ti min ngaituo tir bawk a. An pahai u renga mi, an puhai u renga mi tieng pang kha hril lovin, kei hi Lalringsang, a pate, Lalringsang a pu, Upa Ṭhakung hai u renga pasal naupang tak, Thangṭhuom a nau ka na. Chu chu pate tiin an mi ko a na. Vawisun hin a Lalringsang hming kha ei sap rawn a, Lalṭhakim tieng kha tlawm deu bawkin ka hriet a. A bul tieng pang khawm hi a hretu lai mi ka ni tho awm a, kan ngai a, tai thu tlang an tukin. Chu chu Anni Lalṭhakim hai khawm hi Pastor Ngurrolawm le nauhai khan um zing a. Anni hi tai thua sinthaw taima sungkuo record kai an na. An lo khawm a lien thei a. Tin 7 dam, tin 8 dam, tin 12 dam tu hlak an na. Chu chu tin 12 an tu kuma mi chu kuva bilin kan vat a. Kum 6 lem mek an ta tu hin. Hi laia thil ka hril lai khawmin kan kuva bul 20,000 hai chu an lo insawi dam dam a ni ti mitthlan ka zuk hmu a. Insawi chau ni lovin ka hril sung khawmin iemani chen chen inṭhang ding a na ti khawm ka ngaituo bawk a. Chun Lalringsang hai tieng khawm chu tai thua sungkuo invawng fel record kai an lo na. Mani pa hai sungkuo, mani papui hai sungkuo zuk inpak el a ngai naw inla. Sakhuona tienga la run em em a, hmangruo lo um hlak an na. Chuong lai chun RPC la pieng naw a hma dai a na. NEIG mission ni lai khan a na. Anni khawm, an lo khawm a lien thei a. Bu an hau thei bawk a. Chun a ke ta chu hril vut ang khan, Upa Lalvawnthangi'n a nu chanchin a mi mohai le an hal lo a zuk hrilna khan chau chu ni lovin, an pi tak el Nu Kim, Upa Ṭhakung a nuhmei kha. Tai thua chun nau ruol em em, mo pali lai le nauhai seng le mi 20 pawl umin, insel inhal hret ni der lovin um a, khawtlang khan an inpak mur mur hlak kha ka hriet a. Chun Lalringsang hi vawisuna Pathien rorelna hi a van sang, a van thuk de aw, kan ti tak chu, pangngai zuk sam el ni lovin, tleirawl a ni laia, dam hrim ring lova um laia khawtlang buoipui ngai kha a ni kha a na. Chu hnung chun lekhan chukin Parung tieng kan va fe a, hostel kan va um hlak a. Voi khat chu sikul naupang hostel-a van sung chu, mehai chu i hmu mawi mai khawm el khan a. Zan tieng hin mai hmin si thu kan sung a. A le, sikul tina in kha kan hang kei thaw a, bu fa ding khan a lo du bek naw khawp el a. Ti dam kha Golden Jubilee ni hin ka zuk ngaituo dawk an chu ti. Chun inngaizawngna kawnga chun Taithutlanga kha lo inmel kai ta hrim kha ni khan an fe pei a, Thingchawm tlanga. Kha khan a hun ṭan ning a ta, 75 kum ti kha. Vawisun hin 2025 lo ni ta leiin kum 50 chu ei lawm ta chu a ni hrim a na hi. Lalringsang hi ka neka kum 3-a naupang chau a na, upa ve tak an ta a. A pa ding ni lang khawm, chuong tieng pang nek hmanin ruol ṭha inpawl a inpawl kan na. A tu chen hin u reng danghai ka ngaina naw bik ni lovin, ama le kan inbiek hin chu bau khat tawite thil hril khawmin sei deu hi chu tlang ham na hi um a. Kha lei khan a ropui kan ti a, kum 50-na ang ti a, i zo vel chun ngei a. Ana chu chuong po po an thoka Pathien venghimna dawng kha a ni lei hin. Kum 50 hi nuoma a tlanga a tawma tela um el an naw a. Kum khat khata hung um peiin kum 50 tling pha le kum 50 ni chau a na. Chu chu a na. An le Pathien malsawmna an dawng dan hi fe nawk zawlin, a mi zuk inngaituo tir a. An innei an thoka vawisun chen hin a ni tuta ni sa suok mek la sa lo pa hi. Kha kha fe pei kha ni 86,400 an hmang an ta hi. Ni 86,400 an hmang a. An le chu neka Pathien malsawmna chipchier lema ei zuk sut nuom phawt chun, an innei an thoka an sawm inphu vawisun chena mi hi an heartbeat hi ka lo zuk chawk a. Vaibelsie 157, maktaduai thum, nuoi riet. Chu sung chun voi khat khawm la thi lo ve ve an ni hi. Chuleiin chun Golden Jubilee hi lawmum hrim ei nih, Pathien malsawmna an sang ta lo. Pathien hming chau chu inpakin um sien la ka lawm e. Lawmum tak zet. Upa C. Zathanga inthawkin an love story inṭan dan Taithutlang inthawka Thingchawm chena mi khawm kha ei zuk hriet a. Le dawta Lallianmawi nauhai ko ei ta, chu zo chun Huli lo inring dingin ei zuk inhriettir bawk a nih. Tuhin Lallianmawi a nauhai. Huli Seiman Veng ko ei ta, chu zoa lo inring dingin Nehemia Laldinthar, Muolvaiphei. Golden Jubilee hmang thei dinga vawisun chena Pathien na thu ropui le lawm ka tia ka lawm. Laldintharin hun a hmang zoa lo inring dingin Thingchawma a tuhai. Huai Jubilee ropui ka ti em a. Ai, la tin ko huai khawm, an ni khawm, a lai sin dan ni khawm, ko sin ni a. Sin tin kan ta, Jubilee kan lawm, sin dan. Kan hmang zo naw. Tuhin dar 12 minute 44 nia, zantieng bu fak ei nang ding a nih. A san chu program hi ei zo laklaw chun ei buoi si vong ding a na. Ei program ei zo chara bu fak thei ding a na. Chuleiin chun hun kha inrep bek bek naw ngei ta. Chun common mistake language ei nei hmang zeu zeu hlak a, puon insiltir, puon inkhumtir ti vel kha. Hi laia ngirhai an lo ṭawng suol a ni khawma, an insiltir ding a nih ti kha ei hriet ka nuom leiin ka zuk comment vat a nih. Le tuhin Joseph, Jehovah Lalsansuok hai hun hei pe ngei ta, chu zo le inpakna hla ei ngaithlak nawk ding a nih. Le a hmasan ka hming ka hril nuom hmasa. Ka hming hi Jehovah Lalsansuok a nia. Hi ka hming mi phuk pektu hi ka pu Sang a nia. Chu vawisun ni, ni ropui tak Pathienin a ṭhuoi kaina hi keini khawmin kan lawmpui hle a, kan lawmpuina inentirna dingin puon kan insiltir nuom a, chu chu kan hun kan hei hmang nghal ding ni raw se. Le, tuhin inpakna hla inhlan dingin nunghak Abigail kha ei hei ko nawk a nih. Kan lawmpuina dingin eini tuhai po, Pu Lal Lalpawlsang le, Zimol le, Rochulo le, Besi le, Lalnunfung chun bel kan hung inhlan. Ni sin an ni naw si, ka ruolnu le kan hung inhlan bel raw se. In bel le khan pui deu nei ni ro. Bel kha dawm inla. Le tuhin tu Elsa sungte ko ei ta, chu zoa lo inring dingin Rochunghnung. Hi kan puhai, tuolsung upa Lalrinsang le Pi Lalthakim, Golden Jubilee nei champha kum 50 an hmangna hin keini nupa khawmin kan lawm khawp el a. Puon insiltir hi kan hmak hla ning a tih. A vawizan khawm khan a nawrtu um a. A vanglai ti, ruoi committee ti, ti kha kan innawrna a nih a. Vawituk khawm khan ina insiltir kan tum a. San chu kan nupuinu kha office tieng chawl a hmu thei naw lei khan kan zuk inkhum tum a. Hi Pu Lalrinsangin hin a dar a hung daw khan kan kei kir nawk a. Tuol tieng, thaw ro. Hnuoi le van hrietin insiltir ro an ta, tuhin a tak takin kan hung insiltir ding an ta. Lawm um a hi, Pathienin hma ṭhuoi pei sien. Malsawmna tam tak le sawt deu la dam dingin kan nupa chun kan ditsakna kan inhlan len ruolin puon insiltirna nei kan tih. Le, Pu Sanghai an nupa Golden Jubilee chen chen Pathienin a ṭhuoi ṭhuoi nei hi ropui le lawm um ei hang em a. Chuleiin chun, ei khawm puon zuk inkhum veng. Sela, ka vai ta chu zoa lo inring dingin Reverend T. Remthang Hrangchal. Ka puhai innei an thawk a, Pathienin kum 50 chen a hang ṭhuoi a, lawm um kan ti a. Puon chawimawina insiltir kan nuom a, amiruokchu kan nu hung thei naw a, te kha tin an siltir ka ti. lei conductor-in hun ṭha tak a mi pek a, kan lawm a. Kum 50 zet innei thei te chu lawm naw ruol an nawh. Pu Sanghai nupa hi kei khawm ka hrietna a la sawt bek nawh. Amiruokchu mihriem dan taka ka tarpuhai an na. Vawisun hin Hrangchal pai laia kei ngir el hi ti kha ei ngaituo chun, Hualngo Chonzi Khawbung hai makpa ka nih ti kha kei le kei introduction kei thaw ni raw se. Chuleiin chun in makpa kuom a nih ti kha tuta kei lamhai khan mi hre inla. Iemani lawmna hun a um a ni hai khawm in mi hriet naw chun ka hriet naw ding a ni leiin ti chu kei hril ni sien la, kan lawm khawp el. Hi kum 50 lo tling ta an inneina hi. Keini khawm kan inneina hi kum 50 chu tling ta. Kan nupui nu leiin. Amiruokchu hei a hun tak kha kan hmang thei naw a. Pastor kan ko a, ṭawngṭaina a nei a. Lawm dur durna kha kan nauhai hmun tin ram tina um an ni leiin Pathien rem a ti chun a hun tak an naw man kum thara hin hmang kan tum a. Pathien zarin chu huna chun la hmang ngei dingin kan hang inbuotsai a. Vawisuna hi taka hunghai hi kan hei fiel lawk cheu ni raw se. Kan lawm khawp el, puon hei siltir veng kan tih. Dam vawng vawng ro. Dam ro. Lawmum, a dawta hun hmang ding Lalrunlien Hualngo ko ei ta, chu zoa lo inring dingin Lalṭhavawng. Mic hmangin doi ei ti tlat el a, ṭawng hriet thei ni lo. Vawisun hin ka nupa hi Lalramsang Tolupa, Lalringsang hi le kan unu Lalṭhakim vawisuna Jubilee chen chen an hang tlung hi kan lawmpui hle a, keini kan unau Rengkaia Lalruotlien Hualngo le Hmingmawi nikum lai khan, kum bul lai khan a lo thi ta a, aman hring a ta. Chun kan upa Thangsei a um bawk a, chuhai chu kan rengin kan hung thei naw a, chuleiin vawisun ni hin keini kan nupan, kan unau pathum hming chun Thangsuo puon insiltirna hang nei kan ta. Kan lawmpui tak zet a nih. Keini Hualngo hang ti bik inla tlawmte kan um a. Chu lai chun kan upa hin ama a hriet bik khawp el a. A hma khawma ama zar kan upa zara ka hriet a na. Kei mi ka hriet rak naw lei hin, ama hin mi a kan ve hlak a, a ngaituo lem hlak a nih. Chuleiin kan lawm em em a, iengkima, ama hi kan upa dam lai chu inrawn tak an ni ti kha ka lang hril ni sien la. Chun, ei laibung danghai khan ngai naw tieng mi lo ngai pek naw sien. Conductor khawma ngai naw tieng ngai naw sien la. Hualngo inziek hlak kha mi la hang ngir pek tu ka hmu nuom em el a. Ei tlawm em, iengzat che mei ni nuhmei khawm ni sien pasal khawm. Thaw ding hun remchang um naw leiin. Lawmum, ei lawmpuinan ei kut la hang beng seng ei ti Hualngo po khan. Ka ni sien la kan nun puon hung chawi sien la. Thangsuo puon hang insiltir kan ta. Chun kan hun kan hang hmang zo ni sien la. Kan insiltir lawmpuina dingin kut beng kha tlawm em a, a thei po inla hang beng nawk ei ti. Hang han beng dur dur ei ti lawm ni ni. Aw le, kan lawm e. Le conductor khan a mi lo ko ta tho a, advance in ka hung el a nih. Le hi vawisun ding bakin an mi ko ta naw ding ning a ti ka ta. Pathien malsawmna kan uaiin an dong em em a, hi zozai lainatu khawm an hung dim a nih ti lai zingin. Chuleiin chun kei khawm ka kir nawk vang an ta, saw tieng hospital tieng. An mi ko ta naw ding ning a ti ka ta. Hi, chuleiin chun lawmum tak zet a hi kan uhai, a bik takin Lalrinsang Hualngo le Lalṭhakim hai nupa hi Golden Jubilee an nei champha an hang phak hi kan lawm ve em a, inentirnain lawmpuina, lawmna puon hang insiltir ve inla kan ta, chu chu hang insiltirna nei kan ta, kan nu hung suok sien la, ka darling ka hung suok sien la, hang insiltir kan ti. A ta ta dingin fe nawk ei ta, Zamawi Muolvaiphei, chu zoa lo inring dingin Hmingropui. Ei zo ṭep ṭep an ta, tu khawm ko hmei nei naw ding a nih. Hming hung pe hai kha tu khawm lo kir naw ro. Ei hung ko pei ding cheu a nih. Tuhin Zamawi Muolvaiphei ko ei ta, chu zoa lo inring dingin Hmingropui. Hmingropui hang ko ei tih. Chu zoa lo inring dingin L Lalthanglien. Suna, Suna, Golden Jubilee kum 50 ang hmang thei hi. Em el a, ka hung tlung a inthawka, iengkima kan pawlpui, iengkima ka lo rawn a na. Ama khawm hi, ka rawnna hai hi. Em el a, chuleiin chun, keini khawm, kan nupa, kan support, kan bat rei ti ka ta, kan nupui nu hi tawi sien la tuhin, kan support, kan bat kan ti. Tla la la ro. La kir ro aw. Tuhin Pu L Lalthanglien ko ei ta, hi zoa lo inring dingin Hmanglienkhum Taithu. Kan hmun khumna ding san chu kan um thei hi lai kan hung suk a. Mi lo buoipuitu le mi lo ngaisaktu a nih a. Kan inzal kan lawm em em leiin chawimawi tlak kan ta, kan chawimawina ding hmun kan hung khum tur ding. Le tuhin Hmanglinkhum Taithu ko ei ta, chu zoa nuhnung taka dingin Reverend Doctor V. Lalnghakthang mi lo hril pek raw se. Hello, hello. Kei ka hril tum hi, Taithu chanchin a na ka hril ding hi. Ka pu Ringsang hai hi. Voituk kei khuolzin ka hung chau zan hmasak lai khan, an thil rak khawm ka hril naw a. Lalthansangin voituk Rengkaia, nanga bai la hung rawh ei hung ta, in le ka ti le. Ei pu Ringsang hai Golden Jubilee hmang dingin hung ṭhang ta la ta. Ka ti an lan mi hril si naw a. Mi hrilna man ding khawm an naw a. Chun address mumal ei nei naw bawk khawm ning a ta. A va poi de aw. An le hung dan ngaituo ka ti ka ta. An mi ko khawm an naw a chu ka hung ta pal a na ka pu hai an na. Taithu kan um laiin ka pu Ringsang hai, ka pu Lawmsang hai an chanchin ka zuk hril nuomna chu. An ropui ka ti khawp el a. Fak le dawn, tu le te fak ding hi inphalna man lo na. Ka pu Lawmsang khawm khan i sin, i tuhai fak mei mei ding hi. Vawkhai, uihai nai sin thang that mei mei khawm i poisa lo. An ina hin bu kan fak rawn bawk a. Chun na kei khan ka ngai, ka ngai a, ka pu Thang khan a hril ding am a naw ka ti le hril naw a, hrietna man ding. Ka pu Ringsang hai, pu Ringsang, en khat. Phai khulu mei nei khan. Bu kha, ṭi 1000-in in thlo dawk kha. A ni maw? Aw, kha chu lai khawm chu ka hril nuom a. Sin thawna sanna. Phai khulum kan nei khan ka la chin a. Ka pi Thar le ka pu Lawmsang nuhmei. Chun ka pu Ringsang a na. Ka laia thaw kha, u man ni ka u Sang, tuta ka pu Rimawina nuhmei hai sin thawna nasa. Phai khuluma khan bu kha an hau khawp el a. A si ka fe phawt kha. Bu khan dit tawk khan an inphurtir a. Taithu khu, mi thar ei na chu. An hluan thawkin vawisun ni chen khu bu ṭi 1000 tlo dawk khu umin ka la hriet naw a, voituk hin ka zuk puong nuom a nih, ka pu hai bu tlo dawk tam zie. Ka ta ka zuk puong nuom em a. Hun tawite ka zuk lak a nih. Po chu ka zuk hril nuom a nih ka pu hai chanchin. Le tuhin Reverend Doctor V. Lalnghakthang hun hei pe ngei ti. Inhnu deuin kan hung a, program kan lo nei ve bawk, hmun dang dang. Hun kan la hang hmu thei a lawmum kan ti. Ka ralhai nupa ding an na chu vawisun chu Thlani hminga hung let kan. Thlani hi farnu an man na. An vei zing a. Hi inneina Golden Jubilee chen an tlung thei hi lungril tak takin kan lawmpui. Suklangna in Thangsuo puon mawi deu hang insiltir kan ti. Lawmum po kha, hi taka hming pe, ei ko thei hai na, ko hmei dam ei um a maw, ko ṭhel dam ei um naw ngai ta, program-a chuong ni lo, mi 46-in hun an hung hmang thei a, hun hmang ei thiem a lawmum, mipui hai khawm ti tak deuin ei kut ben le ei mic hmang kha an ring naw a chu. Ei ti takna kha lawmum a, lawmthu ei zuk hril a nih. Ei program a tu ta fe ngei ta. Ei program hi pathum chau um an ta. Chuleiin chun la nghak fan fan ei ti. Thuhrilna hun inneituhai tuhin hun hang pe ngei ti. A hmasa takin ei Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Le vawisuna hi ka pahai Golden Jubilee mi hmangpui dinga insin poimaw tak tak el maksana hunghai in kuoma lawmthu kan hung hril nawn nawk a. Chu el bakah keini hi mi ang hin ṭawng hi kan thiem bek bek naw a. Kan ṭawng hi a bawng a, mi lo hrethiem inla. Chu el bakah hi kan ring neka tam in mi hung pek a, lawmum kan ti a. Chu el bakah thil tung tieng hril ding chun a tam khawp el a, ana chu a liem ta a, kha kha hril nawn nawk a, a ṭangkai chuong ta naw a, hril ta naw ngei ta. Amiruokchu keini khawm hi a nauhaiin puon insiltir ve kan nuom a, kan pa le kan nuhai hi midang po po nekin an ropui a nih kan ta ding chun. Anni hi iengtin am an thilthawhai hi kan sukpuitling pek ve thei ding tiin kan ngaituo a. Vawisun ni chen hin kan la thaw thei naw a. Vawisuna hi Golden Jubilee ding khawm hi hun sawt taka inthokin an pahniin an ngaituo a, an hril an hril a. Ka nu lem chun a hril nasa, a hrilna hi kan na kawr hai a hmin deu thaw ta a. Nisienlakhawm ei thaw ding a nih, ei ngaituo ding a nih tiin vawisun ni hin Pathienin hun ṭha, hun remchang a mi pek hi lawm a um em em el a. Pathien kuoma lawmthu ei hril nawk ni sienla. Chu el bakah hi fak le dawnhai, an hnik tam, an hnik naw tam hi kan siem a. A mi siem pektu dingin makhai, farhai tam tak kan fielhai mi hung pekin an mi thaw pek a, lawm an um kan ti khawp el a. An chunga khawm lawmthu kan zuk hril a, lawmthu hrilna ding a tam hril seng naw kan tih. In renga chunga in thil hung chawihai le in mi hung pekna hi Pathienin a let tamin vur seng raw se cheu ti chu kan hung hril nawk ni sienla. Awle, hi keini unau panga kan nia, pakhatin mual a mi lo liemsan ta a. A la um hai pasal pathum kan la um a, nuhmei pakhat kan um a. Ana chu kan vang nei a. Pathienin malsawmna tam takin ka pahai a vur a, unau thar a mi pek nawk a, vawisun khawmin an hung an ni khawm kan lawm khawp el a nih. Awle, ka sanghai, a hmasa takin keinin puon insiltirna hung nei kan ta, chu zoa ka sang Phirthanglui hai hung ni nawk an ta, chu chun kan unau thar Simon hai hung nawk an ta, chu zoa a chin tak Zothangkhum kan mi laia mi nuhmei pakhat a um a, chu chu nakie khan an hung insiltir ta a, a sunghai le. Tuhin kan nu hung sienla, insiltir kan ta. La ding ro. Hi ngai hi kan unau thar an nih. Kan zawlhai, Khumahai khawm an hung a, anni khawm an siltir nuom a, anni an ko hal ka ti, lo hi ti hai sin la, ni kon da hai. Min ko sa chu, hung mai din thut na na, thei. Keini kan sungkuo hi lawmthu hril khawm hi kan thiem ngai naw a. Chuleiin chun nakie khawm khan an tuhai khan an reng a, ni nga cake kha an thaw dia. Ana chu a zuk hril ding kha an hriet naw a, an invai ruoi a. Nisienlakhawm tawi ti bek hril naw chu an tia. Anni khawm hun an lo hung hril a, i ngir pha le hung ko la an tia, la zuk ko nawk khawm el ka ti. Thil chi tia la hung hril ve met ka ta, hi zat zat ka pi le ka pu an anniversary, kum 50 Golden Jubilee hmangpui dinga hi zat zat mipuiin mi hung pek leiin chunga lawmthu ka hril a, chibai ka hung buk nghal cheu. Nakie khan keini ha thingpui kan lo sem lak lo lei khan cake cut ding ti vel an mi hung ko thut kan ham hei vong lei khan iengkhawm hril khawm thil kan hung hril hman naw a, chu tuhin ka unauhaiin thangsu puon le memento hung chawi hai sien la, inhlanna hung nei nghal kan tih. Ka pi le ka pu han mi ngir pek hai sien. Ka nu le ka pa hin tu 10 an nei a, khang lai khan mi pahni an hung chang thei naw a, anni hmun danga an um leiin. Awle, ieng po khawm ni sien la, kan lawm taluo ti bak chu kan hril thiem naw le ti kha mi hre pek inla, chuleiin chun kan lawm a nih ti kha ni tawp a ni la ni. Kan lawm e. Lawmthu mawi deu a lei hril a, ei ngaithlak a, lawmum tak zet a nih. Ei hun tawp tieng lo hei hnai tum ei ta. Ei reng a ngirin mipui hlasakna aw ropui tak Hallelujah ei program hnung tieng khan a um a, chu chu inpakna hla sak ei ta, ei sak zo a, hun khar ṭawngṭaina le ruoi inhlanna Upa Lalremthangin ko nawn ngai lona hung hmang nghal ding a nih. Ei rengin ngirin inpakna hla. Lalpa kan Pathien mi hmangaitu, i kuoma kan hung hni angin, vawituk zing dar 11 vela inthokin program inthunga um chu hmang ṭanin kan hei um a. I ṭhuoina ditum tak hnuoia a bat patin program hai buoina um loin hmang zo theiin i mi siem a, i mi ṭhuoi a, ropui le lawmum kan ti, lawmthu tharin kan hril che. Lalpa kan Pathien, vawizan tieng huna hin Golden Jubilee lawmna ruoi fak le dawn siem le buotsai um chu thil ding le pha dingin kan inbuotsai mek a nih a. Lalpa, kan chan senga nangin a tharin mal mi sawmin suk thienghlim pek ding chen Lawmthu hril pumin Lalpa Isu hmingin ka hung che. Amen. Hi lam thlang tieng hin fe thlang ei ta. Pore, pore. Beng ro, beng ro, beng ro, beng ro. Polythene la hang lang ka meng te ha. Polythene la hang lang ka ti o, lang ka ti. Cake, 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 cake. Dal i kol ding. Ha? I khop zo ding ni. Khop ta. Tu vel che dik sawt ta de. I khopin ma thei ve le.